Mis hermanos, ya va el ánima el het, siempre hay un cupeibal, todo hay un chombab, y en algunos mulnahil, ascatzete al chihune, y en comulnahil, y en unos negocios, y en unos sangalcet al chelhuneni, hay en ti con chiascati, hay en machinwasne, y esto volví palil. Y esto con gelanil, con chi, pero a un peibal etuk am chichak ul comam Dios. Atun junto chich, chico maine copa. Chico maine copa. Y junto unele am chichak ul comam Dios. Entonces, impi comam Dios sin va chi haukin chahil, chihiel jun santo hines hermanos. Mas anil a comam Dios aon ayon con chiascati a comam Dios aon unatut ma huno oyan achot ma a pichil huno ha bonit sangal setal a comam Dios mas aon con chikawal WhatsApp comam Dios ascatu yuhtol tak amach entonces hay tal chihapas kan comam Dios sin ascatol chiha kan jin skap lugar más segundo lugar achaka no achashin más en el tiempo a comam Dios ojiakan atun junti chal ko himno la gloria sea para Dios yutushin ayin ku kol paniles hermanos maje ko mainen ko pa yuhtol manahon mas ko wasne kano hapundi ko napales hermanos Aspaciul Antiguo Testamento hay anima yet un tiempo alto a ascatol a chiwasne iskol banil yuhtol si yet masala que un chech banile yu comam Dios tache hije si ascati yo walil chi hije la yi tak amche hije entonces es chicote aliet es ya y la liet entonces tisile tú Shan chichen hun leitu kawal nap alep naoni asan shane okep naoni hun de mas chipine chichon fariseo yul tiempo al Jesucristo fariseo tu mer wal chiche leyaloni yuhtu shantol chiyale bin Jesucristo hun mestol di ambach el peibal sie iskuibom Jesucristo yuhdol ahune mestol di chillo vieto he meba ken chikama heptol ahmul si chillo vieto he ahmul che vieto he ahmul entonces yo peibal hun mestol di si akala kaito masut naon cham Simón como Simón tu fariseo yet masap no que ahmul is ahon el yahan Jesús yeto yalsat Tayel Dios anima hun binakti si yinis nap al Simon chiminacha elio set ishal hun chimich un yahanti tutun tol am sa chimich ne habo hin set al tzil yuhtol kawal saheb yaloni santo yaloni palda Jesucristo hun nek am mahchak ul hun peibaletu shan Jesucristo mashal baye aisti asan yinch en vaso chech asha yul tziltach shi aisti lahanes aska muhbanil kamnach yin watili palda yul aishab shi Jesucristo yine hermanos aska chale bien de habla español que Dios nos libre en este pensamiento y la psin shan ayin kol panile amchi he hion ahkan kopa amchi he komainen kopa yin kol panile yuhtol manahon maskowats ne manah yeto ko helanil manah yeto ko ahnap alil manah yeto hipalil amah palta a Cristo ma a comam Dios askatu mas el inkul shan apay 1 Timoteo 1, 9 y 10 masila hay un liste el yopta el baitu
Tachayila isti, moh ay Biblia atan. 1 Timoteo 1, 9 y 10. Apaitu condenado on yuhunsan yoptahel baitu. Acala Romanos 3, 24. Yuhtolmash oko yoptahel komasanil pai chamshi shan kam halon het yin iswach ilal. Eyokta ahun kam halon heti ay pai chigok ahun de yin español chut haloni astik ama derecho yin hundi ahundu chok anhun kanetu askadi kam halon het mak am yalon yet hun makchel masanilani mak am yalon yet porque si askadi versículo 23 yuhtol si palta asan mimakular yuhtol mas oko yoptahil ko masanil anima mas oke sioptahil kaskal ay anima yulko tiempo al día anao ni tol mero watch palta amah manchado on con masanil yoptahil especialmente isioptahil Adán yeto Eva tiknah kanun tu hipan atacala Romanos capítulo 12. Bueno, shias kadisin atinane shin shi versículo 27 apaito ayon kane yeto atinane shin tachi he komainen ko pachena abi tutun wal kamchi he shi un versículo 27 ti lanan kanhab yut set modo chon okin wachil statak komam Dios chimhe komainen ko pa palta shikaiti tutun wal kamchi he aunque ane tutun wal ayep chaloni bajo cero aske choka hin hielo al bajo cero alta japo pian shan tutun wal chihe si un versículo di shantol chi el kanich behmaine pail luego si yuhtol man yuh chihije ley Moisés shanchon kolchahi ahora ta yuhije ley Moisés sin ay maine pail baitu aindi yuh waltol wachin yuh waltol ahnab alin yuh tol chihe bu shantol bien kolpanil konata la junsa te hermanos yutol aindi mi manin kolwal maswa amah anata la junto hermano amah ojo yutia oncham tohol ko kolwal tu ko wach na bal tu sal ko kolpanil am yalon yetin hun santu am yalon yetin kosal anil kunu askapay kunu ay kap anil kunu hun pay chek ay kulop hun pay chek ay kae hun chap nok pay ku pulmon y hun chap nok pay netal kulop kay tu yaon hun sandi hun yet kolpanile y hun sa yet komul na hilchi hun yet cham awach napal tachap eipalne set yochwan cham Espíritu Santo ojo yotia on cham paxel hun sandu abi entonces ani lep ojis tuwal hun shan aspa sin kolpanile tisi yuhtol man yuh chihije ley Moisés shan chon kolchahi yuhtu shan kamchihe amaine napa kamche kumainen kopa yuhtol si palta asan wal yuh chiha kukul yin Jesús atuhun de chial en español la fe akala hun kane creer chiha yin kukul asan junto choche chamjin hermano chima junto yin akul makama walili chibil ainde tinane ay kap setal che kohun che hon hichkul al tu hermano hun chikuna kan doch setal mas ujinta
Cristo maskam yuh koyop tahil yin de cruz. Chimha kundo yin kukul, tistomal pishan kolpanile tu. Tistomal pishan kolpanile tu. Chimha hinakul, chiba hininkul. Shan aicha alay bautizar huno makchel, atun hunk anle balduch, ok ay hun makchel chia bautizar batu. Mas mi walna chelo, tola Cristo mas kamo hinte crucio ayop tahil. Mas nache el bu, bueno, entonces haya derecho yina bautismo. Yuhach oskabne elaba, toliel skonop atcha komam Dios. ¿Abi? Santol palta asan walyu chihao hin gokul yin Jesús, ¿sí? Sanchon kolcha hi. Yuh tusin maje komainen kopa. Calle el walchelo junto yin un versículo 27 ti. El chieto un caneti y chimaja y canto versículo 27 y esto un maine bailo y si maje komainen kopa. Versículo 28. Yuh tu hochtol asan yuh chihao kokul yin cham shan wach on yul sat Dios. Man yuh hijen zet chiyal hun leitu. Abi repetidas veces kawal chkamyaon kan rema charcha ma apóstol Pablo zet makchelep aiskolpanil du. Makchelep och apno ok pay komam Dios tu. Yuhtol hay tiempo chi okto hinkunabal. Yuh hunok koyop tahil ma. Si tachamats ehunsan yop tahil chial de 1 Timoteo 1, 9 y 10. Más en el hunsan tu ya mi mancula el comam Dios. ¿Abi? Asha pastinani sin choca yop tahil tinani. Si pasa askati, si confesamos nuestros pecados, Él es fiel y justo para perdonarnos. Asha pasnani tolchi jalate koyop tahil baycham. Mamin a mi mancula el win mas bun hun yop tahil di palta mas sabune kachi comam Dios o ya mi mancula len. Tisto nile tu ta hon calcin entonces valoca disciplina tu. Shanshi 1 Corintios 11, 11:30. Yuhtu shan ay makchel tzonta jesol, ay makchel ya ayesol, ay makchel chikami. Yuhtol amchanap a kul yin ayop tahil. Tolo hach ilay el yulipan inaldi. Aska pasto, aska tomas alla yin hunnah mas. Ok, siop tahil by 1 Corintios capítulo 5, 1 al 5. Entonces, tisili tú, comam Dios amche kukol panil hermano, yuhtol lo que zetal masya cham ayon, amche ionek cham. Shanshias kakapasli, yeto honekel pay mesel vehiculo al Cristo, comasanelo honekel pay mesel vehiculo al Cristo, caso vehiculo nela y comul nahil, cocham paxil comul nahil, atagalat set pilili comul nahil. Tom Watch mató Liop, Shiashkadi. Versículo 29. A Dios, Tohwal ko Dios al ayon Israel on tikuch ohlil, is Dios al kapashepman Israelo, wal yel ko Dios al komasanil. Hun lahan chutia on komam Dios ko kolpanil komasanil. Setal chal Hechos capítulo 10. Cochwal amchije chieb gentiles man judío escolpanil. Asha Santol Chitzula y el San Pedro by capítulo 11 y el libro Hechos. Chitzula y el Santaspet yul hunato ma no ta siento la culeyal a modo chonocto yul yatut hunok man a pero circuncidar. Este si Pedro kamah acham Espíritu Santo masinchejoni. Kata tu mas na chel yuhe judíos tu israelita tu tol yet kapas man judío junkol paneleti.
Aska caso ayondi, man judío hon ayondi, palta chia comam Dios cocol panil yeto Israel du. Shanshi versículo 29, co Dios al cham coma sanil. Hun la hanchut ya on cham cocol panil coma sanil. Versículo 30. Yuhtol hunne Dios hay, sang al makchel, kask al Israel, kask al amach, tatol chiha kukulin Jesús, watch on yul sat Dios. ¿Sabe? Watch on yul sat Dios. Entonces, asan walhun requisito sin, tol chiha kukul yin Jesucristo. Chiha yin kukul tol yel hun apish, mas hun mul nahil, mas yun Jesucristo yin te cruz. Versículo 31. Y el toni asan yu chiha kukul chiha kukul shanchon kol chahi. ¿Abi? Shanchiwala chial el chelol hun chioche wal San Pablo tol chikam nacha el hu chikam hochtan en el oj setwal modo chihi kukol banil shantol chial el chial optane chamundi palta tom yuhtu chihe halonitol am shayopi so ley Moises tu amah shipasho cosa al tol chikoma kam ley chihabe palta amah si ay pasyo con ley tu maje halon askatu ati tol chikoch oso tol ayo piso con ley tu palta man yu hokwach el sata komam Dios palta tatol chihun askat set chal hun ley tu mimech kopachsil ohya komam Dios yet hun kual. Efesios 2:8. Efesios 2:8. Chontopa Efesios capítulo 2 versículo 8. Yujes wach kula Dios san mason colcha hi. ¿Abe? Yuj is wach kula Dios san mason colcha hi. Ahí en español sí, por la gracia de Dios. Yuj tolmas o kulchamhin. Cosa lechon manda y lob hay unos comedor. Maya lintohla ni alob e gusta maya lintohla ni alob e abich oh makchel mas tohla neni. Kaito mason yut Jesucristo. Chibija maleta tu hermanos así. Amachta kachi achkal. Shalsin a hun anima tu tok al chich tu jamaleta tu kamstohol. Kaito mason yut Jesucristo. Shicham apóstol Pedro yulis carta tol acham mas ihon kantoh koyop tajiliban. Mas toh kan koyop tajiliban cham. Abi asa ayondi kamhijas hija kochal hay un iglesia junel a un pastor hay mochila hay maleta chija ase anciano kata Juan chuntohe un chihon bocina un chihon concertina asa kabando hermano hija maleta si amach si un pastor tu amach ale yet aisti wihweti aindi pues kaitu chuhi paltayin kol baniles hermanos am halon hetin akomam Dios ayalon yetin masane. Entonces akaiti choncanejes hermanos oja seguir jane oja Efesios 2:8 yet junel oja oko kuyejes ane komam Dios ededo. Yugo Dios, oko komam Dios, jeto junjunon.